season. All right, we get your first goal of the season. Dych chi'n yma heddiw I gyhoeddi noddwyr newydd cwpl droed Wrecsam yn diwrnod cyffroes dechrau paratoi ar gyfer y tymor newydd rwan. Ie, yeah, mae'n gwych bod yn yr urddau steddfod lle mae'r hael yn disglerio I cyhoeddi Ifor Williams trelars fel noddwyr newydd am y tymor I cwpl droed Wrecsam. Mae'n newyddion gwych i'r clwb. A gobeithio'r newyddion ffantastig I Ifor Williams trelars hefyd. A mae'n neis I chi, dwi'n siŵr, I fod dod i'n weld ar y steddfod yn Flint, sydd ddim yn bell ohono chi. Na, gyda I weld, dwi'n dod i'r Eisteddfod yn aml. Mae teulu fi wedi bod yma trwy'r wythnos. Bob blwyddyn dwi'n dod, o'r pump blwyddyn diwethaf dwi wedi bod i'r Eisteddfod fy hun, reit o draws Cymru. Felly, ie, yeah, mae'n gwych bod yma, dwi'n mor hapus dwi'n gallu cyhoeddi noddwyr newydd yn yr iaith Cymraeg hefyd. A be am y tymor newydd I ddod I chi, wrth gwrs mae yna dipyn o fynd a dod wastad yn yr haf efo chwaraewyr yn mynd a gadael, ond ydych chi'n obeithiol o gyfer y tymor newydd fydd yn dechrau yn mis Awst? Un gair, dyrchafiaeth. Dyna be dyna ni angen y tymor yma. Mae un, dau o'r chwaraewyr, Robbie Evans, sy'n newydd ail signio ar Paul Rutherford wedi dod heddiw, dyna ni'n adeiladu sgwad gwych a gobeithio byddwn nhw'n reit ar brig yr cyngreir trwy'r flwyddyn a fyddwn ni'n mynd I fyny, ond gawn ni weld, mae'n pêl droed, dydy ddim yn mynd fod yn hawdd, ond dyna ni, mae gynnu ni gobaith enfawr fod tymor nesaf, tymor I Wrecsam. Nod clir a nod uchelgeisiol unwaith eto felly. Mae hi. Mae gynnu ni dorf gwych yn y cae ras tu ôl ni, 5,000 o pobl sy'n dod bob wythnos I cefnogi ei tîm, y tîm Manwm, owners Manwm, ma, tîm nhw ydy cwmpel droi Wrecsam, nid tîm rhywun sy'n byw yn America neu De Africa neu rhywbeth, mae tîm Gogledd Cymru, dyn ni'n cynrychiol I hanner cenedl hefyd, felly gobeithio fydd yn tymor gwych ar erbyn dwy'r tymor dyrchafiaeth I cwmpel droi Wrecsam.